Oi, ko Rokrak, nang ke exam fail tam pute. Oi, Rokrak, nangphing si lang, ne nangphan si nang kangki, nangphi, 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 lapu ho. Ai, chodak bo pini thuke. Laso ne pu koson lo karjulong lok lo ne jo, me thana nu anta sose kere. Pilo ko po ho, an chopo pulo ma. An kecho akam kali, pini ke an nangpipe nangphan ke chainong hi lo kecho nangpo nang ke. Chainong hi, pi pulo ko po lake. Pi pulo po ha sala chainong so ke therang mega me nang arju hai lang anta. Pini thuke, an nangkepi jikli nang thengrop rop nang thengni ni det po. Konat lo ne ho Khaibong laso me thana so aphan thengrop rop det nang lang lang ho pini thuke. Ai tima, cheplang plelo ko Rokrak kanoi ko. Cheplang sala chainong so nang bori dak. Ba ko buklui cheparam pik he ko nang ke abong var che se bo. Nei ko Rokrak ne ke amonit si lapu helo, abong si theklongle pute do thekthedet titi mati ko. La jiti ko buklui nang ke, nang ason nang ko monit pulote ne tar ipi ko nang ason. To, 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 cholo ko lahai lang ke ho, chethan re nang ne lo. Pi pulo ko ante nang e nang plaham ke, phun nang kor kepin ke, kemanghu ma pilo ko nang e. Kemanghu akam kali lo ko buklui, chethan lote tomo so e thang lo, ne po nang chek vok vok ke lo tiko nephan ke. An nangpipe pu mati ko buklui nephan ke, amat ne nang kajui ko. Pi pulo lo mati ko Rokrak, pine pina alam to ko ma pilo ko. Exam fail tan lo tiko buklui ne ke, amatsi ne po ke nang chek vok vok ke lo. Ne po ningje thie tengte ajur do sakji ason ko buklui ne nang kajui cholo, ne po Khaibong kiri lok lo ko pute nang thengrop rop det po nephan thuke pini thuke. Ba ko Rokrak, ajur do sak lo he ko ante pini ke. Oi ko buklui, pini esan ke an nangpacho tha ko de, kalite nangjirpo Rokrak ke an cholongle pen thilot po ko. An esan aphan matha re ne tiko Rokrak ho, an esan vet ke nangpipe det ha helo ne ta. Dak ko Rokrak tovar alom jui dam hinang ho, non nang ko, bor si ong ko. Da tiko nangdun po ne ke, sita ko de nephan ke, mixture cha nangpacho nang ko de buklui. Da, da, nangdun le nangdun no he, dak kedam. Koson lo ko buklui ante nang ke, havar festival dun ma dunde ko. Dundedet lang ma ko Rokrak ne le, ale kedodun nai bang tangte le. Ba ko buklui, kopi asonsi ale kedodun aret mati ko ho. Nephan ta nangdit pon rak tha ho, arju ingtung jin ong ko. Dak hem pen kedam ante, havar festival kelangdunji aphansi kedam lo ko, hadak ledun rok ke, oi ko alam dopik lo. Alam ne nangthan tiko buklui ho, alam do ulo pu chori chokche lo. Nangjirpi kop the aphan theklong lok lo tiko Rokrak, arje metan ko lang aret lang aret lo ne ante. Arje ta keme parle ko Rokrak, an kelang ta lang dordepik lang ko ne ante. Laso arloso aphan kelang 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 mat hala pu state athak kelun kekan ante theklongle pin ko Rokrak ne ante. Dan lo ko buklui nang ta dan lo, nangning arongpik lo ma ko ante laso ajo ke. Hei ko Rokrak, ining arong ong ante ining thuke patelang chen selo adung arai lom thuke. Kecheng ahut abang ke ining arongpik anlo ko Rokrak, sita ko hau kepadusi ahut thuke ining oipik anlo ko. Komat ne pinso vang kodok dok amat bai thap pon thol amat pondet ko ne ante cholangdun lor ining ke-oidun onglo, amat ne ta hem vangjui ko. Ai ko buklui nangjinso meme lo ko he. E nel he ko buklui ante nang mek kepasodun chot lo bo ko arloso aphan ke la. Ining oisi lo ko Rokrak, ending ahut si, ending ahut happy ma kali, ending ahut ke ining oi thurong lo ko. Damnang bo ko Rokrak, aning chirjin lo ko ne ta, damnang ko da. Thalang ko buklui ho, tong re ritha ho, ne lapu rat atum aphan ison son ni alam kachingki nangji dolang ho. Kardom Karbi Anglong rat atum, pini a-video jongsi langmesen pulo tangte video like pi-ik tha, lapen te neli channel abang subscribe ik vek tha, lapen te nangli jirpo jirpi atum aphan video abang share ik vek tha. To tangte dome thakme Karbi Anglong rat atum. Ahok lo Karbi Anglong rat atum, la neli jirpo Rokrak a-YouTube channel abang subscribe ik vek nangpo nanglitum, lapen te nangli jirpo jirpi atum aphan ta share ik vek nangpo.